Рис бутҡаһы бешерҙем. Ох, бына бындай тәмле генә булырға тейеш. Шулай итеп шап итеп, сәсрәтеп тороп һалам да бутҡаны. Альберт эштә. Ой, блин, весь бысраҡ, башы. Ой. Шулай һөртәм дә, шап итеп ташлайым да. Всё. Мына беҙҙең завтрак ароматный рисовый дөгө бутҡаһы. Ах, тәмле. Эй, Мальвиночка, аша. Бутҡа. Доброе утро, Өфө. Доброе утро, осиное гнездо. Хәйерле иртә тиһең. Хәйерле иртә, осиное гнездо. Хәйерле иртә, ҡәҙерле әсәйемдең подписчиктары. Йә, әйт әле шулай. Һин бит башҡорт. Хәйерле иртә, Ҡәҙерле әсәйҙең подписчиктары. Ҡәҙерле әсәйенең подписчиктары. Икмәк ҡатҡан, представляете ме? Ҡытыр-мытыр тип тора. Бутҡаға бал һалғайным. Минән башҡа өйҙә балды берәү ҙә ашамай. Балды өйҙә мин генә ашайым. Йылына ике-өс литрлыҡты ашап бөтәм. Һәм, короче, мин бутҡа ашайым да, китәм стройкаға. Потому что унда үткәрәләр отопление. Икмәк ҡаты прямо. Ә минең тешем юҡ сәйнәргә. Теш эшләтергә даже ваҡытым юҡ. Белмәйем, вообще. Көн эвет. Момент үтә лә китә. Вроде яңы ғына йоҡонан тораһың, бит, уже кис. Таң ата ла, кис итә, таң ата ла, кис итә. Что это такое вообще? Хәҙер тешем һынып сыға инде. Көрт баҫҡан. Бына инәң башы менән нисек сығырға? Ёшкин кот, ҡарағыҙ. Юҡ, холай бында. Короче, бына ҡыҙыл такси миңә килгән. И мин ҡыҙыл курткала. Хәҙер барам Иглингә опять стройкаға. Короче, дуҫтар, бына мин килдем. Сәләм! Мин опять бында йөрөп атам. Сәләм! Инеп сығырмын. Короче, дуҫтар, мин опять-таки Иглиноға килдем стройканы ҡарарға. Контроль, контроль, постоянно контроль кәрәк. Бына бында ҡәйнешем килгән машина менән. Ҡәйнешем отопление үткәрергә килергә тейеш ине. Хәҙер ҡарайбыҙ. Здравствуйте! Ау! Әле берәү ҙә юҡ. Оҫта. Ҡайҙа? О, сәләм! Шан, нисек хәлдәр? Бара. Бара. Был, короче, не, Альберттың иң младший братишкаһы, төпсөк малай. Төпсөк малай Айрат исемле беҙгә үткәрә отопление. Ул профессиональный отопленщик. Аты не тип әйтәләр уны? Короче, ни, дуҫтар, хәҙер ни, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм, нисек Айрат отопление эшләй. Бына беренсе батареяны ҡуйған уже. Аның всякий ана утюгы бар. Бына утюг был. Шул утюг менән әллә нимәләр паять итеп, ошондай батарея ҡуя. Был батарея беҙҙең прямо бына ошо входта, верандала. Хәҙер Айрат һеҙгә мастер-класс күрһәтә. Ала бына ошолай торбаны утюг менән ебештерә. Ошондай утюг вонючий. Һеҙ белһәгеҙ нәмәндәй аның еҫе вонючий. Аны еҫкәһәң, отравиться итеп, тамаҡҡа ултыра вообще вонючий, короче говоря. Әйт, Айрат. Как кимә һин юҡһың? Эштәйем ти ҙә, үҙе шым ғына әллә ҡайҙа йөрөй шикелле был. Әйт, Айрат. Айрат, короче, копия ҡәйнәгә оҡшаған беҙҙең. Әйт, бына аның комбинезон модный ҡарағыҙ. Беҙ аның быймаһын ҡарағыҙ. Бына даже Айрат үҙенең ни сәй килгән термос менән. Ул весь подготовленный йөрөй гел дә. Үҙенең сәйен алып килә, үҙенең обедын. Ҡорһағыңды ей, мин һине снимать итәм дә һуң. Подтяни живот. Бына Айрат хәҙер, короче, ошо яҡтан торба сығара теге верандаға. Шулай итеп тишеккә тыға. Ул профессиональный тишеккә тығыусы. Бер батарея ҡуйған өсөн Айрат ала 2000. Бөтә ни керә весь. Ай, нимә керә? Менә бу торбаларга отдельно хаҡ кермәй. Ага, шул 2000 керә шул батарея маһа. Бөтә торбасы ни менән. Весь полностью подключен бөтә. Менә бу торба соединение ниләре шутланмай, шуңа весь кергән. Ошондай батареялар Альберт Наилевич күпме тора? Хаҡы. Ҡыйбат тора. Ну күпме тора? Әйт, ҡара нимә? 5000 тора, 5000. Бер батарея 5000 тора. Әйе. Нисә секция? 10 сорап ҡара. Ага. Ошондай 10 секциялы батарея тора 5000, оказывается. Представляете ме? Какой бешеный хаҡ. Вообще, на самом деле, дуҫтар, Айрат эшләй КамАЗда, ул камазист профессиональный. И отопильщик профессиональный. Батареялар үткәрә, теге, ни, отопление үткәрә, ул аның ни, калымный эш. Вот, Айрат Наилевич. Эй. Тышта, дуҫтар, хәтәр матур итеп ҡар яуа. Мин киттем күршегә, сәй эсеп киләм. Ой, танау ҡысыйсы. Ой. А. Оста, был мине тешләмәйме? Ой, Алла. Привет. О, бына дуҫтар, минең күршем уже тау эшләп ята, дөбөр шатыр, ҡарағыҙ. Ана, нимәндәй тау. Сәләм, күрше. Һине можно снимать? Алыҫтан ғына. Мунса яҡҡан күрше, ҡарағыҙ әле. Һа, мунса керәбеҙ ти. Музыка ҡуйып алған. Эй, шәпһең инде. Бына, короче, күршенең дискотекаһы бында. Ала, күрәһегеҙме, даже нее бар, нимә әле был? Диско әллә нәмәкәйҙәре бар. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, был күршенең, evet, самодельный тракторы. Ул, короче, конструктор. Үҙе ошондай тракторҙар йыя ла. И дөбөр шатыр огородын һөрә шунда, әллә нимәкәй эшләй инде, короче. Весь үҙенең ҡулы менән йыйған, прикиньте. Бына ҡарағыҙ, даже ручник нимәндәй. Или был нимә әле ул? Ручникмы? Нимә ул әле ул? Нимә әле ул? Мин был тракторға һеҙгә ултырып күрһәтәм. Бисмиллахиррахманиррахим. Ошолай итеп ултыраһығыҙ ҙа. Ошолай итеп. Ошолай итеп. Йөрөйһөгөҙ. Хәтәр тракторға. Короче, дуҫтар, күрәһегеҙме нисек бытылдап эшләй, ана. Аның моторы хәтәр, ана. Ҡарағыҙ. Был товарищ конструктор битен күрһәтергә ҡушманы. Даже күршенең ҡыҙы тракторҙа йөрөй белә, прикиньте. Ана ҡарағыҙ. О, трактористка. Комбайнерка. Ай, комбайнерка. Ну что, как ощущения, класс. Альбина Азатовна? Вам нравится работать на тракторе? Давно вы, поеду. давно вы работаете на тракторе? Первый раз. Ҡыҙҙар, был ҡыҙҙар эшләгәндәр снеговик. На тебя похожий. На меня похожий? Да, смотри. Алла, минең Медведь, Баба Яга. медведь Баба Яга ҡарағыҙ әле. Нисәсе еще минең яулыҡты кейҙереп ҡуйғандар. Ой, Алла. сзади. Ә нишләп мин көрәк тотҡаным ул? Не знаю. Не знаю. Баба Яга. Матур, ай. Был нимә ул? Ҡулмы? Да. Даже ана, представляете, күт эшләп ҡуйғандар. Прикиньте, тырпайып сығып тора. Ой, Алла. Вот вы даете. Я хотела сделать красивый снеговика, сделать потом красивые фотки, но не получилось, не вышло. Дуҫтар, мин бешереп йөрөйөм ужин. Ужинға беҙҙең була ПП гречка. Бына ул бешерергә ҡуйҙым. ПП тип бында тысмай что-то. Ну, ул почти ПП. Шунан һуң эшләйем салат. Бына әҙерләп ҡуйҙым овощилар. Салат помидорҙан һәм огурсынан. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버린 매워 사랑스러워 오빠 강남스타일 Hey, sexy lady sexy lady 성숙해 보이지만 모르는 여자 내가 싶은 머리 푸는 여자 까만지만 말한 노출 여자 Господи, я вообще не видела, где хожу. Я шапку схватила. Точно. А потом я такая прохожу, так чуть-чуть попою, да, и обратно вот так И назад. такая сбиваешь назад, Да, и назад, и вы дальше вот так поближе подходите друг к другу и танцуете. Ой, дурачитесь там, подходите к камере, тоже пойте. А, там что-то такое. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм беҙҙең ужинды. Бына гречка ПП бөгөн по многочисленным просьбам Альберта гречка ПП бешерҙем. Приятного аппетита, Альберт. Салат ПП эшләнем. Шунан һуң Альберт, конечно, был ПП түгел, ҡанаттар какой-то ҡайтҡан үҙенә. Шунан һуң Азалия ашай гречканы кильки менән. Бына ой, какой-то кильки некрасивый. Там нимә һуң кильки, ҡыҙым? Битенә Азалия әлләмәкәй төшөрөп алған сердечко какой-то. Аштарығыҙ тәмле булһын, дуҫтар. Күптәр Альберт һорайҙар, беҙ нисек танышҡанбыҙ. Бына һинең версияң. Йә, һөйлә әле, беҙ нисек таныштыҡ? Һөйләмәйем. Һөйлә бына һиңә. Нимәкәй? Мин һөйләйем дә һуң. Нимә юҡ? Һөйләмәйем. Давай һинең версия. Бына нисек һин минең менән таныштың? Давай. Һин, короче, китеп бара инең грузовой машинаңда. Дальше. Күреп ҡалдың шул хәтле матур һылыу ҡыҙҙы. Evet. Юл ситендә аппаҡ итеп кейенеп китеп бара ине. Evet. Аппаҡ түгел инең. Иш, аппаҡ инем. Шунан һин күрҙең дә, и специально бысраҡ һыу һиптерттең дә, и ни. Нимәкәй влюбился. Әйҙә. Һиптерҙем и все. А? Һиптерҙем дә и все. Нимә һиптерҙең? Һәр кеше әллә һиптерҙем и все тисе. Нимә һиптерҙең? Уже нимәкәй ҡара. Шунан нимә эшләнең? Сыҡтың да машинаңдан, йә? Туҡтаным, сыҡтым да, һиңә сепрәк бирҙем сыртына. Бысраҡ соляркала сепрәк бирҙең, evet. На. Шунан, Шунан шулай инде все. шунан һуң мине машинаға ултыртып ҡайҙа киттең? Өйөңә киттем. А? Өйөңә. Шунан нимә эшләнең? Бер нәмә эшләмәнем. Әллә һөйләйем. Сестренка менән барырға тейеш инек дискотекаға, ретро клубҡа. Шунан һуң бер заман ошо иптәш, бына ошо, ни, миңә бысраҡ лужа, ну, шап итеп машина һымаҡ, грузовой машина һымаҡ үтеп китте лә, и весь бысраҡ һыу һиптерҙе. Шунан һуң мин ҡысҡырып ҡалдым, ладно, был туҡтаны, туҡтаны ла, шунан һуң бысраҡ соляркала сепрәк алып килтереп сығарған да, и давай, ой, простите, тип минең битемде һөртә башланы, өҫтөмдө һөртә башланы. Представляете ме? Короче, беҙ аның менән ирешеп, талашып, шунан был мине өйөмә апарҙы инде, переодеваться итергә. Шул, шунан һуң өйөмдә тороп ҡалды. Алдайым, алдайым. Шулай итеп беҙ осраша башланыҡ. Бына Альберт корзин тотҡан, обед менән һыу алған. Тотошаймы? Ох, дуҫтар, бына шәберәк күсәһе килә. Был өйгә уже. Так, фу, әле бында опять һаҡыҡ еҫтәр сыға. Фу, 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 фу. Бына, здравствуйте. Вот сразу здесь волосатые ноги, ҡарағыҙ. Һаумыһығыҙ? Ага, һаумыһығыҙ? Бына был егеттәр килгәндәр эшләргә потолок. Әле что, бына ҡарап ҡалығыҙ, пока что потолок бына беҙҙең ошондай. Шунан һуң бына ошо йөнтәҫ аяҡлы егеттәр. Был килеп ингәс тә йөнтәҫ аяҡтар тора ине бит. Эшләйҙәр потолок. Әле һеҙ нимә эшләйһегеҙ, егеттәр? Уровень отбиваем. Нимә эшләйһегеҙ? Уровень. Отбиваем уровень, потом А. будем устанавливать багет. Ага. А вас как зовут? Меня зовут Рустам. Рустам? Артур, Айгиз. Рустам? Да. Рустам, ага, а вы откуда? Мы уфимские. А, все уфимские? Вот теперь уже, да, уфимские. Ну, не, теперь это не считается. Откуда вы? Беҙ Әлшәйнеке. Ҡайҙан? Әлшәй. Әлшәй районынан сәләм әйтегеҙ. Ярай. Ярай түгел, хәҙер әйтегеҙ. Әлшәй районы сәләм. Әлшәй. Сәләм. Әй, Әлшәй районына Рөстәмдән сәләм. Ә һеҙ ҡай яҡтыҡы? Мин тоже Әлшәйҙән. Тоже Әлшәйҙән? Тоже Әлшәйҙән. Һеҙ әллә братья-мы? Юҡ, братья түгел. Беҙ встретились бында А, по работе. Был, короче, дуҫтар, был какой-то Әлшеевская мафия банда килеп еткән. Беҙ Әлшәй егеттәр, оказывается. Тоже исемегеҙ кем? Артур. Артур Әлшәйҙәргә тоже сәләм әйтегеҙ, ата. Әлшәйҙәргә бик ҙур сәләм. Ә һеҙ ҡайҙан? Нуримановский район. Вот наконец-то! Альберт, ҡара, был һинең землягың. Какой деревня? Нуримандыҡы. Большие, Эй, Нуриман егете, Альфир! Ана ҡара, һеҙҙең земляк бында йөрөп ята. Ана Илгиз, дуҫтар, Нуриман районынан ҡайнар сәләм әйтә Нуримандарға. Нуримандарға сәләм! Сәләм, Альфир. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Ана папа үҙенең модный свитерын кейеп алған. Ул постоянно көн дә яңы-яңы свитерҙар кейеп ала. Аҫтында ана сәскәле маманыҡын кейгән, өҫтөнә үҙенекен кейгән. Бына полевая кухня. Бына Кәрзин. Мин һеҙгә бөгөн гречка бешерәм, котлет менән. Давай, Альфир, котлетты асып ашай башла инде. Был өҫтәл бысраҡ та һуң. Бына, дуҫтар, Альберт бөгөн дежурный по кухне. Гречка армияла һымаҡ накладывать итә сөгөндөн. Оҫта икмәкте ҡалай итеп бүлеп ҡуйғандар, ана ҡарағыҙ. Икмәкте ана шайтып ашайҙар строительдәр. Бер буханканы өскә бүләләр ҙә. Гречканы тултырҙы Альберт өс кешегә. Бына котлет һыуынмаҫ элек ашағыҙ, әй. Ҡая, Альфир ҡулыңды ал әле төшөрәйем. Ей, тихо. Ата ашай төшөр. Не ашаған төшөрмәйҙәр. Нисек төшөрмәй ти? Приятного аппетита. Бөтәгеҙгә лә. Кухняла уже потолок әҙер. Совсем другой вид. Бында точечный эшләттек, а бында буласаҡ люстра. Беҙ потолоктарҙы весь эшләттек матовый. Сөнки матовый потолок беҙгә нығыраҡ оҡшай, чем глянец. Бына по углам весь ебәрҙек светильниктар по углам. И уртала торасаҡ инде ней, люстра. Бына дуҫтар еще үҙҙәре ҡуялар светильниктар. Ошо тишәләр тишек, ана потолокта. И шунда тығалар был светильниктар. Точечные светильники тип атала. Ага, әйҙә. О! Бына дуҫтар, нисек яҡты булып китте. Бына беҙ бында верандала только точечный светильниктар ҡуйҙыҡ. Мин һеҙгә күрһәтәм, нисек вообще потолок натягивать итәләр. Бына ҡара. Әллә бындай пушка менән накрывать итеп торалар. Ә былар натягивать итәләр. Күрәһегеҙме? Ана тартып тороп. Күрҙегеҙме, дуҫтар? Нисек 5 минут эсендә дөп бошатыр потолокты натягивать итеп тә ҡуйҙылар. Вот, был егеттәр профессиональный натягивальщиктар. Шулай килеп сыға ул. Юҡ, һеҙ профессиональный натягивальщиктар. Былай ҡыҙығыраҡ. Ни, Альберт нимә бешерергә йөрөй? Который человек на ПП. Бына ҡарағыҙ, нимә эшләй ул? Стейки бешерергә йөрөй. Ана, дөтөр шатыр дровосек һымаҡ итте, короче, бер нәмә эшләтә. Нимә эшләйһең, Альберт? Отбивай там. А? Отбиваю. А? Отбиваю. Шунан нимә була был? А? Жареное мясо була был. Матур тип әйтәш, ҡара әле. Психланасы. Кеше ышандырып ПП-ла тип йөрөгән була, үҙең ишетмә. Нимә эшләйһең, Хан? Берем соль. Хан. Сыпем. Сыпем. Шунан. Все, остановись пока. А? Все, остановись пока, тимен. Нимә эшләп? Вот это миңә бутарға кәрәк. Бута нимә? Мин, бутағанды төшөргәнмен шул. Бер шатырана тоҙ менән бутай, мазы килеп. Как будто носки йыуамын, ни? Альберт, һин как будто носки йыуаһың, эй. Дуҫтар, как будто носки йыуа, Альберт. Тоҙ күп һалма. А? Лишний төшөрмәйем. Нимәкәй, тоҙ күп һалма. Һин лишний күп төндөрөп тор. Ниңә? Ашама, сырой килеш. Короче, Альберт хәтәр ныҡ асыҡҡан, что даже ана итте сырой килеш ашарға йөрөй, прикиньте. Беҙ яңы ғына ҡайтып индек тә, до такой степени асыҡҡан да. Мин спагетти бешергәйнем, был спагетти ашамайым ти. Ит ашайым ти. Рецепт от Альберта. Шунан һуң подсолнечный май һала. Оҫта кеше иткә подсолнечный май һала, что ли? А? Альберт. Эй! Сала. Нисек мин бер ҙә күргәнем юҡ. Кеше шашлыкка иткә подсолнечный май һалмай инде. Опять Нисек һалмай? Опять енот полоскун. Һөйләйһең инде. Опять енот полоскун мөғәллимә кеште. Все, булды. Оста күп һалдым да, Альберт. Вообще. Һала еще уксус, дуҫтар, тоже что-то күп итеп һала был. Что-то какой-то странный рецепт. Опять енот полоскун. Эй, поваренок. Әйттем бит енот полоскун тип. Оста. Ул нимә булды инде? Ул тәмһеҙ булһа, ялама ҡулыңды. Все, төшөр, бистәр әле. А? Ҡуя ҡулыңды юрға бир әле. Беләһегеҙме, ни өсөн Альберт жарить итергә булды стейки? Сөнки, дуҫтар, беҙ Ҡазан Экспресстан заказать иткәйнек әллә нимәкәй. Нимә икәнен дә мин үҙем дә белмәйем. Ну, ул нәмәлә жарить итәләр стейки. Бына ул, бына ҡарағыҙ. Альберт һаман да уны изучать итә. Альберт давно в домашних условиях хотел жарить стейки, вот Альберт. Бына ҡарағыҙ, был әле мындай странный асып күрһәтә әле, әле мындай быжырмаҡ бер нәмәкәй. Имеш, шунда жарить итеп була стейки. Ҡарағыҙ, ултырып алған ултырғысҡа. Ана. Шашлычник ултыра өйҙә. Ә если ул өйҙә беҙ һаһытҡа? Төтәһә? А? Нач күтәреп бара. Короче, белмәйбеҙ. Короче, заказать иттек беренсе тапҡыр Ҡазан Экспресстан. Ну, хәҙер бына бешереп ҡарайбыҙ инде, дуҫтар. Нимәкәйҙер инде ул какой-то. Ул уже төтәй шикелле. Ҡыҙҙы был нәмәкәй. Был нимә тип атала вообще? Альберт? Гриль. Гриль тип атала. Бына иҫе һалды. Еҫе сыҡты бөтөн өйгә. Альберт кикерә кикерә ана көтә. Эй, Алиот! Нимә камераға кикерәһең, Алиотың? Кока-кола не салмадым. Ох. Матур ғына ул бешеп сыҡҡан. Ну, белмәйбеҙ был бешкән микән, юҡ микән. Азалия, нисек? Очень вкусно. Тәмлеме? Шан. Оҡшанымы үҙеңә? Үҙеңдең шашлыгың. Ә? Тәмле. Маҡтанмайын хәҙер инде мин ашап ҡарайым.